Shalom, Mamre. Shalom. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu i ja pe kita ringan. Seh paksana genduari kita ngikuti kebaktin PA Mamre i bas seminggu enda. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, tetap pasu-pasundu kegeluhen kami, seh paksa genduari, maka banci tetap kami ras-ras guna ngikuti kebaktin PA Mamre kami melalui online. Tuhan si masu-masu kegeluhen kami, Tuhan, Tuhan si masu-masu kerina pendahin kami, bage pe Kam kari si masu-masu kata si begiken kami i bas Pustaka Si Badiandu nari, gelahna kerina kari si begiken kami, Tuhan, ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. Bagenda me toto kami, Tuhan, reh kami ertoto arah AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bahan ogenta i bas berngi sendah ibuat i bas Kitab Imamat 18 ayat 24 seh 30. Kitab Imamat 18 ayat 24 seh 30, bagenda katana, "Ola ipelemelkenndu bandu alu perbahanen si la bersih enda, sebab bage me perbahanen kalak perbegu si erbanca ia la bersih. Bage me kap perbahanen kalak perbegu si ngiani taneh si lit i lebe-lebendu. Janah ipelawes Tuhan, gelah banci kam bengket. Perbahanen kalak erbahanca maka taneh e la bersih. E maka iukum Tuhan taneh e, janah ibahanNa maka iutahken taneh e bangsa si tading i je. IlakokenNa kerina perbahanen si ciga ate e. E maka negeri e lanai bersih. Tapi kam la banci bage. Kerina kam, subuk kalak Israel ntah pe kalak asing, arus make undang-undang ras perentah Tuhan. Alu bage, maka la kam iutahken taneh e bagi iutahkenNa kalak perbegu si ngiani ope denga kam. Ietehndu maka ise si ngelakoken apai gia perbahanen si ciga ate, lanai ia ikira jadi bangsa Dibata. E maka nina Tuhan, 'Patuhlah man perentah-perentahKu. Ola usih perbahanen kalak si tading i negeri e ope denga kam. Ola ipemelketndu bandu alu ngelakoken perbahanen-perbahanen enda ndai. Aku kap Tuhan Dibatandu.'" Tema i bas berngi sendah engkap sirangi perbahanen si melket. Tujunna gelah Mamre meteh maka ciga ate Tuhan perbahanen si melket erkiteken Dibata pe badia. Si peduaken nambahi si ngena ate Tuhan e me lagu langkah si bersih. Ya, i bas berngi sendah ngerana kita kerna Kitab Imamat, i ja terkhusus i bas renungenta sendah, e me Imamat 18 ayat 24 seh 30, i ja iturikenna kerna perentah Tuhan man bangsa Israel enggo ndarat i bas pembuangen Mesir dingen bengket ku taneh Kanaan. E maka iperentahken Dibata ku Nabi Musa gelahna ipesehkenna ku bangsa Israel, ula ngelakoken perbahanen-perbahanen si la mehuli, ntah pe perbahanen-perbahanen si melket, janah tetap njagai diri, ula bagi ngikutken perbahanen-perbahanen kalak bangsa Kanaan. I ja makana bangsa Kanaan enda melala perbahanen-perbahanenna si la ngena ate Dibata, si melala sura-sura Dibata si tetap itoganna. E makana i ja i bas taneh Kanaan enda melala kal nembah-nembah man dewa Moleh, bahan ritual-ritual nehken ntah pe ngendesken anak-anak guna ipersembahken man dewa Moleh, janah ibahan perjabun ras keluarga kandung ras si debanna. E maka nebeh ate Dibata perbahanen-perbahanen bangsa Kanaan enda. E E makana ope bas bengket tanah bangsa Israel ku tanah Kanaan, iperentahken Dibata man Musa gelahna ipersingeti man bangsa Israel, gelah ula ngikuti perbahanen bangsa Kanaan enda. Sendalanen ras pengalamen geluh bangsa Israel, kita pe genduari iperhadapken ku bas kegeluhen si mbue ncidahken perbahanen si la payo, e me perilaku menyimpang bage pe penakit sosial i bas lingkungan sekitarta. E pe salah sada perbahanen si melket si langa ate Dibata. Jadi, i bas bahasenta i bas berngi si sendah, makana kita pe harus jaga diri, tetap sisilahi, ntah pe sisirangi perbahanen-perbahanen si melket, si la ngena ate Dibata i bas lingkungenta, e me termasuk narkoba, erlua-lua, judi, bage pe ras si debanna. Gelah alu bage Tuhan tetap erngena ate nandangi kita kerina, terlebih kita Mamre perdagangan si kerina meranto ku daerah perdagangan enda, tetap ibereken Dibata pasu-pasuna man banta, tetap ibereken Dibata kesehatan man jabunta, bage pe ndehara, bage pe anakta. Gelahna la kita iukum Dibata bagi bangsa Kanaan enda, ipelawes Dibata i bas tanah Kanaan nari. Tuhan si masu-masu kata enda. Bujur. Bujur. Kata Dibata si jadi oraten i bas PA Mamre sekali enda, ndai enggo melala isingetken Ketua Mamrenta uga kegeluhen bangsa Israel, ope denga ia seh ku tanah Kanaan, enggo ibereken peraturen-peraturen si jadi norma-norma kegeluhenna, gelahna ula ia bali ras kalak si ngiani tanah Kanaan e, kalak perbegu nina. Adina situhuna si idah ndai i jenda ibahan i jenda perbandingen kalak Israel versus perbegu si ndalanken si la ngena ate Dibata. Melala ndai perbahanen-perbahanen bangsa Kanaan, selain ia nyembah nandangi dewa-dewa, dewa Moleh ras si debanna, ia pe ngelakoken hal-hal si tidak sesuai dengan norma-norma. Jadi, aturen-aturen si ipeseh nandangi bangsa Israel, aturen-aturen hidup kudus, hidup badia. Sebab Tuhan si mabai bangsa e ndarat i Mesir nari menuju ku tanah Kanaan, e me Tuhan si badia. La ngena atena perbahanen si la mehuli, e me ndai ateta si jadi tujun si pemena, ciga ate Tuhan perbahanen si melket erkiteken Dibata e pe badia. Dibata si badia e enggo membimbing, menuntun bangsa Israel ndarat i Mesir nari seh ku tanah Kanaan. Melala kal proses si idalani bangsa enda, janah tetap ipersingeti gelah kegeluhen bangsa Israel sebagai bangsa pilihan Tuhan benar-benar jadi berkat nandangi sekelewetna. Adina i bas kegeluhen si genduari, narkoba, free sex, erlua-lua, warung remang-remang, judi, ras penyakit sosial si debanna, enda lanai hal si asing i tengah-tengah kegeluhenta, enggo menjadi pembicaraan sehari-hari. Bahkan i bas piga-piga daerah, i bas piga-piga ingan, ndatken narkoba enda enggo seri gampangna ras ndatken kacang goreng. Seh murahna ndatkenca. Lanai tempa lit buni-buni ras si debanna. Jadi, adina siidah ndai i jenda, aminna pe bage lingkungan sekitarta. Tapi sebagai bangsanya Tuhan, kita harus menjadi pribadi yang tampil beda. La ngena ate Tuhan perbahanen-perbahanen si bage rupana. Iandingken kami i bas sada ilustrasi, sekalak raja si lawes ku bas sada daerah, i bas sada daerah si kumuh, idahna sekalak anak si nggargari kotak sampah, ingan sampah. Ipanganina sisa-sisa makanen i bas kotak sampah. E maka idilo raja anak ndai nina, "Kam kuangkat jadi anakku, kubaba kam ku istana." E maka reh nina man pegawaina, "Peridi ia, ganti bajuna, potong bukna, berikan pakaian yang terbaik." E maka anak ndai si dahinna biasana mencari-cari makanan di tempat sampah, ia enggo menjadi anak raja yang sangat istimewa. I bas sada wari, ibaba raja ia erdalan-dalan ku bas daerah-daerah si deban. I bas sada ingan, lit i je ingan sampah. Isuruhna ngadi, "Berhenti sebentar, Pak." Nusur ia, janahna mulihi ka ia cekais-cekais i bas ingan sampah. Reh nina raja man bana, "Engkai maka bage perbahanenndu? Kam lanai anak sampah. Kam enggo jadi anak raja. Adi kam enggo jadi anak raja, perbahanenndu pe, sikap, tingkah lakundu pe harus bagi anak raja. Enggo ibereken kam pangan si ntabuh, uis si mejile ras si debanna, maka ulanai ikotorindu alu hal-hal si bage rupana." Kekelengen kami Mamre si ikelengi i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, me bage kin nge kegeluhenta. Kita enggo iangkat Dibata jadi anakNa. Kita enggo ipilih Dibata jadi bangsa si istimewa, bangsa pilihen Tuhan. Ulanai sibahan si la ngena ate Tuhan. Ulanai sijemak hal-hal si erbahansa kekristenan kita, keistimewaan kita sebagai anak Tuhan, akhirnya menjadi semakin jatuh harganya. Jangan kita menjatuhkan keistimewaan kita, citra Tuhan si enggo sialoken i tengah-tengah kegeluhenta. Seh pe kata enda man bandu kerina kekelengen kami Mamre GBKP Runggun Perdagangan. Pengarapen kami bas PA Mamre sekali enda, enggo semakin kita renungken uga keleng ate Dibata e, keistimewaan kita sebagai anak-anak Tuhan, si harus tetap menyaksikan kekudusan Allah di dalam setiap tingkah laku kita. Lanai kita njemak perbahanen-perbahanen si la mehuli. Lanai kita ikut tergoda ku bas hal-hal si la ngena ate Tuhan. Tek kami, kam kerina kekelengen kami Mamre i GBKP Runggun Perdagangan enda labo lit si bage rupana. Janah mari kita tetap menjaga kekudusan Tuhan i bas dirinta, gelah alu bage damai jadi sikerajangenta. Inget maka kai si ibahanndu e icontoh anak-anak. Jadi marilah kita meneladankan yang baik, agar orang yang berada di sekitar kita, khususnya keluarga inti kita, anak-anakta, ngidah perbahanen si mehuli e, janah ikutkenna perbahanen si mehuli e, gelah alu bage kegeluhen i tengah-tengah keluarganta pe reh ulina, janah reh riahna siakap ndalani kegeluhenta. Tuhan si masu-masu katana, tetaplah sirangi perbahanen si melket, dahi Tuhan segedang-gedang kegeluhenta, gelah ngasup kita ndalani wari-warinta alu ndalanken si ngena ate Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo seh nandangi kami. Erlajar kami sebagai anak-anak Tuhan si istimewa, si enggo ipilihNdu kami, arus ijaga kami kebadian geluh kami. Idalanken kami perbahanen-perbahanen si ngena ate Tuhan. Ilakoken kami hal-hal si banci iwarisken kami, iteladanken kami nandangi sekelewet kami, nandangi anak-anak kami, si banci jadi usihen si mehuli. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, iendesken kami kerina kekelengen kami Mamre GBKP Runggun Perdagangan, i bas kerina dampar kegeluhen kami ku bas tan perkuah ateNdu. I bas jabuna masing-masing, i bas ia ndahiken pendahinna, ndahiken aktivitasna tep-tep wari, Tuhan tetap singepkep ia, gelah ngasup naksiken kebadian Tuhan segedang-gedang kegeluhenna. Pengarapen kami, gelah tupung enggo seh pagi paksana enggo banci kami mulihi PA bagi Mamre biasana, reh teremna ka kami si muat bagin, janah i je pe teridah kemulian Tuhan si banci ipancarken arah kegeluhen kami. Bujur kataNdu si enggo idengkehken kami, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Jadi, enda me bahan PA Mamre i bas minggu sekali enda. Adi lit hal-hal si ateta si diskusiken, banci ka nge itamakenndu ku bas WA group, I je pe banci kita diskusi pengarapen kami PA enda silaksanaken i bas jabunta masing-masing. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Shalom. Shalom.